Ia, e fia lava le anga ngai whaatalo whātu nei tūla tai au. Ia le lo whamleanga leo le atua. Ia le ne wau dia mai fo le ne aso fau, le aso rua nei ai mātou I Samoa nei. Ia, o le aso mafua fo inisi o atunuu. Ia, e pei o tutuila o Amerika. Ia, manisi vaenga o lo mafuta mai tātou paanga. Ia, ene nei lava le usi mai loa lau whaafonga. Ia, os whapoponga ne o tātou tala mai Samoa. E pei ona masani ai. O se aso whaanoa noa I to o tele o tangata le atunuu ina ua maua le tala whaavau. I le tuu malo le sa avea whaamasino sili mo le silia ma le luasu 5 tausanga le afionga ia pātū te awa asu e whale whatu sa polu. I le aso sana se mawai atu nei I le tūlai iwa le tai au. O le afionga ia pātū I lona soifua au ina sa I le aonga whelela I maalisi I murivai le ana sili au ai le lanto wasenga whaau o na soso ai fo I lea marikolisi o sangato Iosefo lea fo I na wha mauina I o ia sa avea masili au po le tax o le lato fo I tausanga whaau. Na wha awina na o ngai le Universiteo o Otago ma soso ai ma le Universiteo au Kilani. E ala I se scholarship I ale malo lea na mawhai o na mawai la na whailonga tikeri ma le masters I le tūla fono. I le mai ai o ana o ngai University na mawhai ai loa o na whainga luenga le tū mau le official lawyer sili o se loia ma se restala wha mawina o wha masinonga. Na whaatauto ina loa ia le awhionga I a pātū e a vea ma lawyer sili a Samoa I le tausanga I tasi iwa valu o na so ai lea ma le whaatauto ina e vea ma masino sili I le tausanga I tasi iwa lua se ia o mai lava ina ua retire le tausanga I lua afis fulu iwa. E tele ni ngā luenga le leina whaatino ina le awhionga ia pātū au ia tau aveina le neito whinga tāua o le whaamasino sili. Le au fia ai ma le whale whaamasino fau le ana whausia I lalo lana vainga. O le whaatu ina o le whaamasinonga mo a inga, whaamasinonga iso ina ai ma liu lilo. A toa ai ma le whaavaina o whaapoputonga o soala upule im tā upuwhinga tā uma a o le ia o le whaamasinonga po le mediation. O le tausanga le ana whaauluina I le suafo le fionga ia pātū e tau vai mo le whainga pālo te tele ia aperila mo le tū mālova I maunga lua. Pei tai na toi whaui tua o na sasi I ngase na na fionga I ni usila whaatasi ai malo na whaletua. E a watu ai wha mai senga tala mai Samoa le loa pe I le whaletua ia tu I tamasa wa inaia I ringa noa sa polu ma le nofo I alo o no le wala aupa ia le atua I lana fionga ia pātū. Tauta ia e. O le saia nafi lea na amatai nai o na whaitau pālo ta whaapitoa. Ma pālo ta mua pe o na Fofogaina mai mo I tu malo e ono lea sa whaatino ina lātau pālo ta laiti le asfari le umawai. I le mai o na whaitau ina I lo na whaitau mua I a pālo ta whaapitoa whaapea im pālo ta mua. O whaatau langa mai ai o whaapopo ina pālo ta mo ai ono tile le o luis fultasi. Ua vā ai ma le sui al whaatau tuene atua sa mo o tasi alo loma tau wama ese ta whaalata. I le mai ala whaitanga maumua nei pālota whapitoa le tai awa nafi, whaatulanga mai ai e wha se lau sfuru whapālota le ua maua ai ono, ai tolu se lau iwa tolu mo le suiti nā le nei, ma le tu maloa analo filua. O le mai ala whaitanga maumua I le asfarele se imvai atu nei na matau ina ai na o le iwa pālota na vai ai ono malaloma tau wama, pei tai o le aso ana nafi le ana au mai ai le whaitanga maumua. Ma le whaitanga aloa ia o pālota whapitoa, ma whaopopo ina ai loa, ia pālota ai ono, lea o sili ai le luas fultasi. O ai ono se tase sui na tau vai lalo le whaamalu le vainga whaopwhai le hero PP, lea o whaatulanga mai o lo sili pe ana pālota le temine. Lea fionga ia ai ono e le fau to whinga whaipule, a wasa tau fia mua fo ia vean whaipule o le tu malo lava le nei, o a ana lofi lua, a o le taime le I whaia vai ngotua o iu tu malo whaapālota, e pe ono iai nei. Utu lai mai ai, tau ona to alua sui te mai tai filfilia mai spalo te whapitoa, ina ia whaamlia inai le tūla fono. O se tasi whai ai unga le whainga pālota ua mai ona tu ina mai, ua matau inai le whaopopo ina pea o le whainu mera, ua manu māloa ai le awhionga ia maulolo tāwita a mosa. O se sui tau vāla vainga whaopwhai le hero PP, mai le sui le vainga whaopwhai o le fast ia whaalongo Ives Changtong.
I lei unga whainga pālo tala I titi mo le tūmalo sa nganga lua o whaatūlanga mai ai o maulolo e ono se lau fitu lea whainga o pālo tana ia maua. Ai o whaalongo e nao le ono se lau sfulwha. O isi tūmalo e pe o sa nganga wha le o man malo mai ei tanga loa telepolo ai pālo tana ia maua. E awhe lua se lau sfulfitu. Ai mo le awhionga I atu I sāta spātea e valu se lau malitasi. Ina ua mai alwhai taungalo I alwhai ngā pālo tai le awhia na nafi. Ua whaatūlanga mai ai e whāsu I al whaatuatua le atua Samoa o tasi lea ua manu malo alwhai ngā pālo tala I titi. Ai lua mo le vaenga whaopwhai le Ropi P. Inisio Tala o whaamauina e ala ispolo inga mo le whainga pālo ta mai lana whionga lea o mamadu le malo tui malea li whano va le toa swala vile lua. E toa lua ni sui tamai ta I leo o whaamauina le o fiatu le pale mene. Ina ua mai al whainga pālo tala I titi mo whaamauina ai. I leo mo whaio na ato atua al whai numero ono mo sui tamai ta I pale mene. Po le sfulu pasene pe on tui na mai lalo le whaavae. Fas fulu wha pui tasi a pui a. Ma le vaenga lua pi pi. O ila ua nei e pe ono wha amaara malama mai e lea whionga le komisino whai ngā pālota I a whai mālo matu mua Matthew le misio. E sili o la pasene le whaatulanga ino pasene mo tina uma ne tau vai le ngata le whai ngā pālota tele. Ai o le pālota la I titi e pe ono whaato amai atu nei. O li male manu moti mo moe mauso alofa tu awe fast fulu tesi mal tolu pasene na ia maua I tu whaatasingo pasene mo tina ana tau vai le whai ngā pālota tele. Ai o le whionga I a whaangase ali isa a poa whiangi ai. E tolos fulu lima tesi mal ivas fulu tasi pasene. Lea na ia maua mai le mai au whai ngā pālota laiti. Mo ila ua nei, lea ua wha atoa I ai le whai numero. Ono foa mo te mai ta I le pale meni o Samoa. O le awhionga ia li male manu ma whaangase ali o sui uma na tau vai lano le whaamalu le vaenga whaopwhai le Ropi P. I le polo inga pe on tuina mai le ao malu le malo o whaamauina ai e leo mo whaio na o fia mai ai male no fo whale a lupo. Mo le sila fia le malu le au whaafonga o le vai aso o mawai le an mai ai le whaamisinonga le tangi le sui tau vale whaasi a fuiono teni na kraiten. Whaasanga le sui tau vale he Ropi P a tu I tonga manaya Dr. Peniamina Junior le vai. Lea ne le mawhai ai una tau vātu I tonga manai e le whai ngā pālota lai titi. Pei tai o te minei le o mwhai ono whaamaunia le ofisa o whai ngā pālota I a fui ono. O se sui o manu mālo mai, mo le tū mālo whane a lupo. Whawhunga anga le atiru ai meisio nai a tātou pa anga māsani a lau lobe. Ia o se tau whainga nei ala se o te o tonga. Ia o tātou tala mai Samoa o te iloa. E maua atu se si au te lenga. O le unga wa iai a tātou mole anga I luma a wala wale whainga pālo tala I titi a mese lama o le tu mālo leo whale a lupo o no leo lo tu fisili ai pia to tele ia ai maua le atoanga pe a maua sfatata noanga mle a fionga ia whai mālo ia manisi lama o tātou tala ia tu te tau mai le a fia na nei a mle te minei wha moni a tele le atua I lau wha sausaunga tō wha saifua.